Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Nan Khrihfabu ah hmunhma kaupi nan ka onpiak lawng si loin nan thinlung in Pathian bia zumhnak in nan comi ka hmuh tikah khan ka lunglawmhnak a ngan tuk ti kha van chim ka duh. Hika i tuzan Bawipa thangṭhat ding i a rak rami vialte tuzan zong kan thinlung tein Thiang Thlarau bawmhnak hal hna usih law Bawipa na biatak caah ka thinlung ka on piak ko. Nangmah caah ka thinlung ka on piak ko. Zumhnak caah ka thinlung ka on piak ko ti zong in ti thawngṭha kan ngeih pah zong in khan Thiang Thlarau bawmhnak hal hna usih ti kha tuzan ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. Hi ziah hme thlacam piaknak caan hi ei on rih hnga lo tiin a ruatmi zong kan um lai i ti kan campiak duh hna lo hi a si hrimhrim lo nain zumhnak Pathian bia nan theihnak thawngin zumhnak ngei ta u ti kha ka duh tuk caah a si. E thlacamnak tlang ah khin an rak phak ah khin siamah mengku an ka ti hawi te tu zarh khol na tlawng lam hi maw na chuak lam hi maw an ka ti ka chuak la lo ka ti na van that zeitik ah dah appointment tuah khawh na si la zeitik ah dah caan na kan pek khawh la kan thlacam cah dingmi hi a tam tuk an ka ti le aw a si cun ro ulh nan i lim bak in si se aw ka ti le e kan i lawm tuk an ti ro ulh an van i lim ah khan a kei manh cang hi ka van ti cun aw campiak ding zong cu um tuk lem ti lo an ti campiak ding zong cu um tuk lem ti lo i lawmhnak tu hong kan chim piak ko vai mu vai ro kan ulh thla kan camnak khan Bawipa nih nan thawngṭha hmang tete zong khin a kan lehmi a tampi cang le cah ding ngaingai zong khi um ti lo a timi zong khi ka ton tawn hna i atu tan ah hin te Pathian bia tak hi luatnak cu si amen nun thlennak taktak cu hi Pathian bia a si ko caah hin hi tu hi fak deuh tu in kan thinlung pe hna usih law Bawipa nih caan a kan on piak ahcun hika hin a herh ahcun kan pa nih len an timi zong kha Bawipa nih thlacam caan a ti ah khan cun hi kan pa la zong kha ah zeipaoh si ah thlacamnak tun kan thlen la tiin khan kan chimh dingmi hna kha si ko caah khan tutan ah hin Pathian biatak tu kha thinlung dihlak ngai hmasa ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. I tuzan ah hin kan dihlak tein Pathian vel hrawm ṭi hna usih ti ka duhmi cu aho sinah dah na lungthin ummi hi na chim? Aho sinah dah na lungthin ummi hi na chimh? Aho nih dah ruahnak an i cheuh? Timi in tuzan ah hin Pathian vel kan i hrawm ṭi hna lai. Van ka zul ta u. Aho sinah dah na lungthin na chimh timi kha i ralring. Aho sinah dah na lungthin chung ummi bia kha na chimh timi kha i ralring. Hihi a biapi tuk. Kan lungthin chung a ummi kha aho sinah dah kan va chim timi kha kan i ralrin herh tuk. Minung tampi kan i ralring lo. Kan lungthin chung a ummi bia kha aho sinah dah kan chimh timi kha mi zei minung sinah dah kan chimh hna timi kha kan i ralrin dingmi kha a biapi tuk pakhatnak ah. Pahnihnak ah aho nih dah ruahnak an i cheuh timi kha a biapi tuk fawn. Aho sinah dah na lungthin na chimh hna timi kha i ralring law aho nih dah ruahnak an i cheuh timi zong kha i ralring fawn. A ruang cu nunnak hrimhrim hi harnak in a khat. Nizan ah ka chim cang kha Job nih cun nu hrinmi minung paoh cu harnak a tong i a chan a tawi a ti. Nu hrimmi minung paoh cu harnak a tong i a chan a tawi a ti. Ka chim duhmi cu nunnak hrimhrim ah hin harnak hi ai tel bak ko. Harnak hi rak hrial khawh a si lo. Kan nunnak hrimhrim ah hin a rak i tel ve hrimhrim mi si. Cucaah Bawipa Jesuh nih hin harnak nan tong lai lo tiah zeitik hmanh ah bia kan kamh lo. Cucaah Pathian fa simi hna zeitluk Bawipa thukpin hawikomhnak na neih zongah harnak nih an hrial la lo hi mu. Vawlei nih harnak an pek hna lai ti. Jesuh nih nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaih hnangamnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Harnak nan tong la lo tiah bia kan kamh lo. Bia a kan kamhmi tu cu harnak chungah kan umpi hna lai ti amen. Harnak nan tong la lo ti bia kan kam lo. Harnak chung tu ah khan kan umpi hna lai tiah ti. Cucaah Jesuh nih nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaih hnangamnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai. Vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah ti. Cucaah kan nunnak hrimhrim hi harnak in a khat. Asinain vawlei lei taksa lei ruahnak cheuhnak nih hin kan harnak hi a harter chinchin. Nunnak hrimhrim hi harnak in a khat. Asinain taksa lei vawlei lei ruahnak cheuhnak nih kan harnak hi a harter chinchin. Cucaah dawtmi hna, aho sinah dah na lungthin chung ummi kha na chimh hna ti cu nei ralrin bak a hau i aho nih dah ruahnak an i cheuh timi cu nei ralrin bak a hau. A ruang cu taksa lei ruahnak cheuhnak nih hin kan harnak hi a harter chinchin. Kan buaibainak hi a tolrel lo. Minung lei taksa lei ruahnak cheuhnak sawhsawh nih hin kan buaibainak hi a tolrel lo, kan harnak hi a harter chinchin. Tahchunhnak, caan tampi ahcun lungfahnak kan neih tikah khin mi sinah khin khi zei kan ti hnga mu ka lungfahnak le ka ngaihchiatnak hi hong ka tuarpi ve hna seh ti khi maw kan va duh tuk zeidah harnak kan ton tik lungfahnak kan ton tik ah khin ti aho sinah dah ka chimh la timi hi khi kan kawl colh. Crusade pakhat ka tuahnak ah a zan ruknak ah khan tuzan ah hin ka thinlung tein mi ka ngaihthiam khawh bak lomi hna hi an um ko i cucu ngaihthiam ka duh nain keimah lei kap in cun ka tuah khawhmi si lo timi zaangfahnak te a hmai ah rak ra u law Bawipa sinah kan dihlak hmun khat ah bawmh kan hal ṭi hna lai tiah ka ti lio ah khan vai tampi an chuak an tlawm te lo. Tampi an chuak i mah lakah cu kan unu pakhat kha ka thinlung chungah khin thiang thlarau nih a ka forhfial tiah ka ruah ko mu. Ka thinlung chung thiang thlarau nih a ka forhfial i zei ruang te ah dah na ngaihthiam lo nak hnga a ruang te kha va hal tuah timi khi ka thinlung chung forhfialnak a rak ra. Mah khan a hmai i a chuakmi tampi zong an um ko na khan ka va kal le amah cu ka va hal. Zei ruang te ah dah na ngaihthiam khawh lomi hna an si, a ruang na ka chim kho hnga maw tiah ka ti i a kan chimh khawh a ka ti. Zeitin ka ti. Kan pa hi Khrihfa upa a si a ka ti. Kan pa hi Khrihfa upa a si i meeting an tuah a ka ti. Meeting an tuah i kan pa nih khan khi meeting tuahnak ah cun agenda te hna kha chuahpi si ve cu mu. Mah kha ruahnak a chuahmi paoh kha mah mi pa nih a doh peng le vai kan pa kha a lungfak tuk le a hong lawi le kan nu meeting kan tuah cher te khi mi pa nih hin a ka doh lengmang le vai ka thinhang tuk ti le va le cu dawt tuk si lo aw ka celh bak lo ka huat tuk a ka ti. Ka ngai thiam kho bak lo ti ko kha ruat hmanh u. A va thinlung ah fahnak ummi kha a nupi sinah a va chim tikah cun a thinlung fahnak kha a luat lo cu. Ai tawlrel lawng ai toi ai tawlrel lawng lo hmanh si loin atu cu a nupi thinlung tiangah khan mah mipa huatnak tiang kha a va phan cu. Ka chim duhmi cu aho sinah dah na lungthin ummi na chimh timi khi i ralring law aho nih dah ruahnak an i cheuh timi khi i ralring fawn. Makha an nu nih timi cu ma mipa cu a chawnh zong chawn ti hlah tiah ka ti a ka ti cu. Ruahnak a cheuhmi cu chawn ti hlah ti bak si ko. Mah mipa kha chawn ti hlah ti bak si ko i cu ruahnak cheuhmi cu a ṭhami ma si a ṭha lomi? A ṭha lomi. Cucaah cun tuzan ah dawtmi hna, Jesuh min sawm kan duh ko hna. Aho sinah dah na lungthin na chimh timi khi i ralring law, aho nih dah ruahnak an i cheuh timi zong kha i ralring fawn. A ruang cu nunnak hrimhrim hi harnak na khat i taksa lei ruahnak cheuhnak nih hin harnak hi a harter chinchin. Cucaah tuzan ah hin nangmah le nangmah i hal ti kan duh ngai. Harnak na ton tikah aho sinah dah na lungthin na phuan? Thlarau lei in a puitlingmi hna sinah maw na phuan? Aho nih dah ruahnak an i cheuh? Ruahnak an cheutu thlarau le a puitlingmi an si maw? Na thinlung ummi hi teh thlarau lei a puitlingmi hna sinah na chim maw timi te kha tuzan ah hin nangmah le nangmah i hal law kan van fian khawh nakhnga ding caah Sunam minu nunnak hmang in tuzan ah hin nun kan cawng hna lai i siangpahrang pahnihnak dal li siangpahrang pahnihnak dal li caang riat in ka rel lai. Siangpahrang pahnihnak dal li caang riat. Nikhat cu Elisha cu Shunam ah a va kal i khika ah a rummi nu pakhat a rak um i cu nu nih cun rawl ei a rak fial. Cucaah khika lei i a kal fate rawl ei awkah cuka ah cun a lut pah tawn. Cun minu nih a va cu a thawh i, "Zohhmanh, a kan pal pah tawntu pa hi Pathian mithiang a si ti kha ka hngalh. Inn cungah vampang a ngeimi dal pakhat te serpiak u sih law khika ah ihkhun le cabuai le ṭhutdan le meiinn chiahpiak u sih. Kannih a kan pal pah chel paoh ah khika ah a luh khawh nakhnga," tiah a ti. Nikhat cu khika kha a phan i inndal chungah cu a lut i khika ah a din. Cun a sinum Gehazi kha a thawh i, "Hi Sunam minu hi va au tuah," tiah a ti. A va auh tikah a hmaiah a rak dir. Cun anih nih amah cu thawh i, "Amah kha zohhmanh, hi tluk in na kan tuam muai, zeidah kan in tuahpiak ve lai? Siangpahrang sinah siseh, ralkapbu hotu sinah siseh, biachimpiak na duhmi um maw?" tiah hei ti, tiah a ti. Anih nih, "Keimah ka miphun sinah pei ka um ko cu," tiah a leh. Cun anih nih a thawh i, "A si ahcun amah cu zeidah kan tuahpiak kun hnga?" tiah a ti. Cun Gehazi nih, "Vei mu, amah hi fapa a ngei lo i a va cu a tar fawn cang," tiah a ti. Anih nih, "Hei au tuah," tiah a ti. Cun a hei auh tikah innka khan a rak dir. Anih nih, "Atu tikah hin a caan phak te fapa na pom lai," tiah a ti. Cun anih nih, "Maw Pathian mi Bawipa, na salnu hi ka hleng hlah hen," tiah a ti. Sihmanhsehlaw minu cu fa a pawi i a kumvoi ṭhal cu tik caan ah khan Elisha nih amah a chimh bang khan fapa a hrin. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi ka zawn ah hin a pakhatnak ah Shunam minu nih hin Elisha cu ahodah a si timi kha fiang tein a hngalh. A pakhatnak ah le a biapi bikmi cu hika hin Shunam minu nih hin Elisha cu ahodah a si timi kha a rak hngalh. Zeitinti a va sinah timi cu zohhmanh ti a kan palpah tawntu pa hi Pathian mithiang a si ti ka hngal ti. A hmasa bik le a biapi bik ah Sunam minu nih Elisha cu Pathian mithiang a si ti hngalhtertu thlarau lei in a rak ngei ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Amah cu Pathian mithiang a si ti kha ka hngal tiah a ti. A hmasa bik ah Sunam, Sunam minu nih Elisha cu ahodah a si timi kha hngalhtertu a rak ngei. Cu tikah a timi cu kha Pathian mithiang a si ti kha ka hngal ti. Cucaah inn cungah vampang a ngeimi dal pakhat te serpiak u sih law khika ah ihkhun le cabuai le ṭhutdan le mei in chiahpiak u sih law kannih a kan palpah chel paoh khika ah a luh khawh nakhnga tiah a ti. Hi kan Shunam minu nih Pathian mi a simi Pathian prophet a simi Elisha cungah bawmh duhnak thinlung chunglei in forhfialtu a rak ngei i cucu a chunglei in Bawipa nih khan Pathian mithiang a si ti kha a hngalhter lawng hmanh si loin amah Elisha bawmh dingah forhfialtu a rak ngei timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Hi vialte a tuahpiakmi hi taksa lei in ruahchanmi zeihmanh a nei lo. Dawtmi hna, Shunam minu nih Elisha cung i a tuahmi vialte le a bawmhmi vialte hi taksa lei in ruahchannak pakhat hmanh nei lo tein Pathian mithiang si ti hngalh ruangah khan a rak tuahmi a si timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Nihin ah hin a biapi tukmi cu ruahchannak nei lo tein dawtnak a tuhmi si ve hna u si ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Aw, mi hi Pathian mi ka dawt i ka inn chung i ka luhter i innkhan te ka serpiak i cabuai te ka chiahpiak i ka inn i a luh i a chuah ahcun fa ka neih lonak kong hi ka chimh te lai i Bawipa sinah fa a ka halpiak te lai timi zong kha pakhat hmanh ruahchannak a nei lo. Elisa taksa cungah a tuahmi cu Pathian mithiang a si ti a hngalh ruangah a tuahmi si. Hallelujah. Taksa lei zeihmanh ruahchannak nei lo tein a tuh. Nang teh dawtmi hna thil ṭha na tuahmi hi pakhat khat duh ruangah tuahmi na si sual maw? Pathian rianṭuantu na dawtmi hna hi pakhat khat na duh ruangah si sual maw? Asilo Pathian mi an si ruangah dah na dawt bak ko hna? Asilo an sin in pakhat khat ruahchannak na ngeih ruangah na tuahmi a si sual maw timi kha nei ralrin bak a hau. Hi kan Sunam minu cu zeihmanh taksa lei in Elisha sinin ruahchannak a nei lo. Pathian mithiang a si ti hngalh caah khan Bawipa caah khan a tuahmi kha si ko. Cucu nihin ah hin dawtmi hna a biapi tukmi cu si nihin ah minung kan i dawtnak cu ti ruahchannak hi kan i daw dih cang hna le aho nihin dah kan dawt taktak timi theih zong har tuk cang. Ruahchannak in kan i daw tuk cang hna. Mi hi ka tuahpiak ahcun mi hi a ka tuahpiak ve lai ti bantuk hi ruahchannak kan nei cang. Cucu ṭih zong a nung taktak mi si. Nan zoh hmanh u. Hi Shunam minu nih hin taksa lei in ruahchannak zeihmanh nei loin thlarau ca a tuh tikah cun a hnu ah cun Pathian nih a thinlung a hmuh tikah cun a ruah hmanh a ruah lomi ti ko usih a seihkuyin hmanh ah ai tel lomi kha Pathian nih a thinlung duhnak kha thluachuah pek timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Hi ka hin zei ruangah dah ruahchannak nei loin Pathian mithiang a si ti hngalh ruangah a tuah timi kan hmuhnak cu khoika dah a si ti si ahcun zoh hmanh u law Pathian mi nih cun Gehazi kha a thawh i hi Shunam minu hi va au tuah tiah a ti. A va auh tik a hmai ka a rak dir i amah nih anih cu thawh i amah kha zoh hmanh hi tluk in na kan tuam muai zeidah kan in tuahpiak ve lai a ti. Hi tluk in na kan dawt i na kan tuam muai hi zeidah kan in tuahpiak ve lai siangpahrang sinah siseh ralkap bu hotu sinah siseh biachim piak na duhmi a um maw tiah hei ti a ti. Anih nih a leh i keimah ka miphun sinah pei ka um ko cu ti. Zeihmanh ka herh lo ti. Zeihmanh ka herh lo ti. Keimah ka miphun sinah pei ka um ko cu ti. Mah nih a langhtermi cu Pathian nih a rak dawtmi hi Pathian mithiang a si ti hngalh ca tu khan thlarau a rak tuhmi tu khi si. Zeihmanh ruahchannak a nei lo. Taksa lei hrimhrim in khan siangpahrang sinah ka dawt ahcun bia a ka chimpiak lai timi kha ruahchannak pakhat hmanh nei lo in a rak dawt timi kan hmuh khawh. Cu hnuah ka van rel ṭhan lai. Anih nih anih nih keimah ka miphun sinah pei ka um ko cu tiah a leh. Cun anih nih a thawh i a si ahcun amah cu zeidah kan tuahpiak kun hnga tiah a ti. Cun Gehazi nih vei mu amah hi fapa a ngei lo i a va cu a tar fawn cang tiah a ti. Anih nih hei au tuah tiah a ti. Cun a hei auh tikah innka ah khan a rak dir. Cun anih nih atu tikah hin a caan phak tikah fapa na pom lai tiah a ti. Cun anih nih maw Pathian mi Bawipa na salnu hi ka hleng hlah he tiah a ti. Hi ka zong ah hin Elisa nih atu tikah hin a caan phak tikah fapa na pom lai ti anih nih aw Pathian mi kai lawm tuk ee mi hi te hi pei Bawipa sin na ka hal piak te lai timi kai ruahchan ro cu pei ke inn ah hin kan tlunternak le hmun te kan timh piak le cabuai te kan ser piak le na ro ei awk kan tuah piak mi cu mi hi te hi pei ka rak i ruahchan mi cu si cu a ti lo. Zeitinti maw Pathian mi ka hleng hlah he ai ruahchan lo. Fa zong ai ruahchan lo. Zeihmanh ai ruahchan lo. Sihmanhsehlaw minu cu fa a pawi i a kum voi ṭhal cu tik caan ah khan Elisha nih amah cu a chimh bang khan fapa a hrin. Zoh hmanh u law, ruahchannak nei lo tein thlarau caah a tuh tikah cun a ruah hmanh a ruah bal lomi, a sehkuyim hmanh ah ai tel lomi, a thinlung chung duhnak te kha Bawipa nih a tlinter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi hna, nihin ah hin ruahchannak nei lo tein thlarau caah a tuhmi si ko hna si ti hi tuzan ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Tahchunhnak ah keimah pumpak in tette pakhat te van khan ka duhmi cu Malaysia ah hin Bawipa hi kai tong. Malaysia ah hin Bawipa hi kai tong i cun Pathian rianṭuantu hi ka rak zul tawn hna. Pathian rianṭuantu hi crusade an tuahnak ki paoh in ka rak zul hna i Malay cu nan theih bantuk a lin tuk cu mu a caan ah cun aircon hmanh um lo bak khan. thawngṭha kha an chim i thawngṭha an chim dih bakin cun an angki te hna kha thlen bakin khat dih cang cu. Mah khan inn kan lawi ah khan siate nih khan an angki an phoih bak in hin kei lak le mah cun yi chu khan te an ka vei luhpi le he ta ka suk le a caan ah cu rian ṭuan ba seh le ka suk pa nan ka ngu. Ka mit rak ku tuk le ka suk pa in ka ngu le Bawipa ka tuahmi hi nangmah caah ka tuahmi si na mithiang an si caah na rianṭuantu an si caah hin an kan i ei dawh tuk caah hin ka tuahmi si zeihmanh kei ruahchan lo zeihmanh kei ruahchan lo ka ti. Cuti cun thil hi ka thlai tawn. A zing ka rian ka va ṭuan le ka lawi hin ka thlaimi te cu ka lak le darlin in ka ṭei ka ṭei le an ihkhun cung tiah khin ka va chiah piak tawn hna i past siate nih kha an ko i kha an ka ti kan kan kal kan i kal tak cang lai hi zeidah thluachuah pek ta na duh rak kan hal an ka ti tawn. Ma tluk na kan zoh khan hi zei thluachuah pek ta dah na duh rak kan hal an ka ti ah ah siapa vai hal ding zong zeihmanh ka nei lo mah tluk ka tuah khawhmi hmanh khi Bawipa nih caan ṭha a ka pek ruah a pei ka tuah khawhmi si le ka tuah khawhmi kai lawm tuk cang zeihmanh hal ding kan nei hna lo ka ti thu an ka ti tawn i mah ahcun anmah nih khin thla an ka campiak tawn. Cu a lenglei hna thla campiak ding hna an rat ahcun anmah tu hi campiak ko hna u keimah cu a poi lo tiah khin ka ti tawn i ah campiak kan i duh ko an ka ti ma te khan a caan ahcun thluachuah te kha an ka pek i voikhat cu thil suk ding kha a van i pong le zan ka tlai ngai cang i ka kut ka fak tung cang le lai lei cu kan ke in khin thil khi kan suk tawn cu mu mah kha ka ke te khin ka suk le Bawipa ka ti cu mu na ka hmu maw ka hei ti chaw na ka hmu maw vai na hei ka hmuh i mihi nangmah kan dawt ruang ka tuahmi te si tikah hin na hei ka zaangfah fe cu hmai le zong hin anmah bantuk kan nih a zulmi na kan nih a zulmi hong ka siter ve ko timi te ka voi khat te ka cammi te cu si. Mah khan Bawipa nih ka zaangfah i nihin ah hin Pathian rian ka ṭuan te lai timi hi a ruah men ka ruah bal lomi si. Rak ruat ning law tanghra ka rak on ah khan Bible siang ka rak kai ko lai cu. Nan Bible lei cu ka lungthin ah um bak lo caah khan Pathian rian ka ṭuan te lai ti kai ruah lo caah dakaw Dukung University ah khan ṭakatu ka kai i Pathian lei kha lungua kha ka kal lo hrimhrim i Bawipa rian ka ṭuan te lai timi zong kha kai ruah balmi si lo. I Bawipa rian ka van ṭuan i mak kha lawng hmanh si loin kai ruah lo tukmi cu mi nih hin an ka capo tawn. An ka capo tawnmi cu kum zeizah thlen si ti cu Laimi cu kum kan i hal lengmang cu mu kum cu i phi awk ṭha lo caw le ziah tlangval na ngei bal lo maw an ka ti. Ka nei lo ka ti. Ah lo bak an ka ti. Lo bak kum 30 deng kha ka si cang cu mu ma cu i tlangval zong neih lo cu zeitin hme si khawh la atu hi va ngei lo a piu ci na ṭuan ko la hi an ka ti tawn. Mah khin aw a si tak e ka hei ti i mah lio caan zong ah khin ti ki va hal ding zong khi Bawipa sinah khin ka hal ngam lo. Bawipa nih ka tonmi theih dih ko ka ti i khuaruahhar tuk simi cu crusade ka va tuahnak ah atu ka dawt hi Thiang Thlarau nih crusade kan tuah lio ahcun Bawipa nih khuaruahhar in a kan umpi i Thiang Thlarau nih a toih i makha bak ah khan ka fanu Mengku hi nupi ca kan pekmi si i na ṭhit lai tiah a ti i mah cu a rak chawnh le amah kha vai anak in kum li ka upat tikah khan a ruat kho ve lo ti ko si. A uar zong cu a ka uar bal mi ka si lo tikah khan a ruat kho ve lo tikah a ka chim colh ngam ve lo le thla thum hrawng ai ruat ai ruat timi thla a cam ta. A nu le pa zong a chimh ta hna i Bawipa mi hi hi nangmah sin ka theih takmi si maw timi zong kha Bawipa sinah khan thlacamnak a nei i Bawipa nih a si ko timi kha confirmation kha khi a pek ka ti lai cu mu. Mah in khan an Khrihfabu nih khan mino nih khan crusade kha an ka sawm i mino crusade ah khan ka va kal i a donghnak zan ah khan kan thlah lai a ka ti le mah khan ziah nangmah lawng nih maw na ka thlah la ka ti le tuzan cu keimah lawng nih kan thlah lai ka ti le e kai ti ve le a ka thlah i bia zong cu kan i ruah lo a ruang cu ai duh balmi kan si lo ai uar balmi kan si lo tikah khan ti vai motor cu amah mong in mong le kei ka phone hna ca hna ka kua ka check hna le mah lio cun ka dawt ti zong cu a ka ti rih lo cu mu umeng a ka ti umeng zaangfahnak ten innchung lut rih lo biachim kan duh le motor chungah na ṭhu ta kho maw a ka ti le ai hong lut ko coffee na kan dang hlah ka ti ka pasiang te na khan kai ṭhum le hong lut hong lut motor chung hna cu October thla kha si la kik pah cang cu mu Maryland cu hong lut hong lut coffee na kan dang la hong lut ko ka pasiang tein cu nan luh chuah peng nak si ko cu motor chung hna cu ka ti le a ti a cu khat ti si la ti cu khat ti si a cu khat ti zong hong lut ko ka ti a si lo e please na ṭhu ko ta maw bia kan ruah ta duhmi um e nangmah le keimah lawng theih ding ah ruah kan duhmi um ai til kei nih cu e atu hi nungak hlah ma ngeih le a nungak hnai bawipa nih a ka duh piakmi si hnga maw ti va thlacam fial a ka duh le si ko lai ka ti oh van chim van chim van chim van chim ka ti le van chim van chim ka ti ah khan a lau rua a chim ko hoi colh lo um a ti le okay ka chim ko la mu a ka ti oh chim ko ka ti le mah zan kha na thei ti maw a ka ti a luan ciami August ah khan si October si cang cu mu oh na nu te le ini crusade kan tuah a dongh zan khan na thei ti maw a thei e thlen hnih lawng mi si ri ko cu thei e ka ti mah a donghnak zan i te thiang thlarau nih a ka toih i thla hna kan campiak kho ve maw kan ti i na ka campiak khawh ko na ka ti kha te nei chingchiah maw a ka ti a chingchiah e ka ti ah mah ah khan mu vai Bawipa nih a ka chawnh i a ka ti. Oh, zeitin Bawipa nih an chawnh ka ti. Makha dawkaw Bawipa nih a ka chawnh i a timi ka voi thum hrawng cu a nolh la. Vai nangmah kha Bawipa nih ka nupi caah a ka pekmi na si a van ti bak ah khan ti. Hi Sunam mi nu bang kai zum ngam ve lo le. Mu mo Pathian mi ka leng hlah he na ti bantuk khan. Seihkuyin zong ah ei tel ve bal lomi, mitthlam zong voikhat te zong cuanter ve bal lomi, mah bantuk thluachuah hna cu ka co lai ti zong ka ruah ve lomi si cu mu. Mah tikah cun maw Pathian mi Sunam mi nu nih ka hleng hlah hen a ti bantuk khan te zia na ka capo ka ti zia na ka capo hi bantuk cu i capo phung si ṭung lo Ma cucu Ku Meng hi a kumkhua hna upa cang le tlangval hna a nei bal lo tiah mah tu hi na ka capo e ka ti le kei kha capo leng kei la cang anih nih he tle ṭih ngai le thinphang ngai chimmi ka kei nih kei zumh lo tuk kei ruahchan lo tuk kei zumh lo tuk tikah cun ka hleng hlah ka capo hlah ti tu khan ka leh a mak tuk ning cu zeitin ti kumvui atu tikah hin fapa na pom lai Bawipa nih a ka chawnh i kan chawnh kum khat ah na ṭhit lai ti caah hin hmai kum August ah kum khat a tling lai i September ah kan ṭhit lai a ka ti. Voi thum hrawng hi ka hleng hlah ka hleng hlah ka ti. Ka hleng hlah rak ka capo hlah hi bantuk cu i capo mi si lo ee tiah ka ti. Kan hleng lo ee keimah lei in cun Bawipa nawl ngeih ka duh ko Bawipa nih a ka fialmi hi tuah ka duh ko e, nangmah zong caan la ve law a ka ti tikah khan si le thlakhat rak ka hngak law tiah ka ti hi cu a biapi tuk mi sorry a si caah khan thlakhat rak ka hngak a ka ti ka va kal i tlang cungah cun ni 14 rawh ulh thlacam in Bawipa sinah Bawipa hmai ka va kawl i ni 14 a dongh ka ulh zan ah ni 14 zan ah khin zan kai hngilh i mah ahcun Thiang Thlarau nih khin a van ka ṭhangh i ka van i ṭhang ka van i ṭhang ah khan Bawipa nih ṭih hlah nangmah cah kan pekmi va si ee timi te kha mu a van ka ti tik ah khan ti ka khup kai bil o Bawipa kai lawm tuk a ruah hmanh ka ruah ngam lomi ka seh ku yin zong ai tel lo cah pei ka hleng hla ti kha amah zong kha voi hnih voi thum pi kha ka rak timi kha si u ka chim duhmi cu dawtmi hna thlarau caah kan tuh ahcun kan ruah ngam lomi tiang in kan thinlung duhnak hi Bawipa nih a tlinter khawh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah dawtmi hna, tuzan ah hin Pathian rianṭuantu nan pastor te an si zongah ruahchannak nei lo tein thlarau caah ka tuah ka tuh ti bantukin dawtnak a tuhmi si ve hna usih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Atu ah pahnihnak ah Bawipa nih thluachuah an pek tuk hna ee tiah khan an kan ti lengmang. Hihi pahnihnak ah tette van khan ka duh rihmi cu atu kan umnak khi Korea, South Korea in kan pastor nu khi Bawipa nih a rak auh i US ram ah Methodist Khrihfabu nih assistant pastor dingah kum hnih ca an rak auhmi si. an auh i kum nih a tling i tlung ding si cang i mah ahcun zan khuadei thla rak cam zan khuadei thla rak cam mah lio cun Bawipa nih US kan phakter cangmi cu na ram kir dingah si ti ṭung lo a rak ti na ram kir dingah si ti ṭung lo timhmi pei ka neih cu kei tinhmi cu Makka mi thidit i pastor ṭuan peng kha si lo cu te anmah hmang tu US phak i kei timhmi tlinter kha pei si cu tiah ti i Emmanuel Prayer House ti khi thangpi voi hnih a rak chawnh i maki khi 90 kum ah atu kan umnak thlacamnak tlang hi rak thokmi si rak thokmi si i mah ah khin kan pastor nu hi va a rak nei va a rak nei nau a pawi lio in a va nih nu dang ah a rak kal takmi hi si le mah cu a fate hi khi handicap si a fate hi fa pakhat te nei i a tlamtling lo i cun va cu a nei ti lo i thlacamnak tlang ah cu amah lawng rak ra hmasa cu hnu ah a nu cu le a fa handicap te cu a tlamtling lomi te cu a cah hna i anmah pathum te lawng hi kum thum reng lo an rak um ma ta khan bawipa ca khan a rak i pum pe le vai e ka paruk le cheu kha hramh kha hramh kha amah nih rak ah hau cang cu mu a fa cu le handicap si i a tlamtling lomi si te ah khan te a nu cu upat lei kha si cang le amah cun vai hrap ah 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 khan van ka zoh ti van ka zoh ti le bawipa pa an um lo maw ka ti ti pa an um lo maw tiah ka ti le mah cun atu kan pu hi Dr. Zungki Chu Khrihfabu in elder tuanmi si i seminary zong a dih cangmi si i a no lio cu Air Force vanlawng mong te hna rak si cun Dr. Zungki Chu Khrihfabu ah ti member a ting an umnak ah khin elder a tuanmi si cun missionary ah a rak kal i cun missionary a kal kar ah a nupi nu nih hin accident rak thih tak ma cu hnu ah cun Dallas a fale sinah a um lio tiah khan Bawipa nih thlacamnak tlang ah va kal ti a rak chawnh ko cu ma cu zan lei sang bak ah cun le atu kan thlacamnak tlang ah khan a rak phan a rak phan le pastor nu hramh a meh lio kha a hmuh tikah khan ah ziah nangmah hna nih cun hramh na meh khoi keimah nih kan chung la te a chawn a zoh te eh ziah hi hi va pei a herh ko hi a ti i kan kan pu zong cu nupi herh ve cu mu bawipa keimah hi te zeitluk ka lawh ve tiah kan rak ti mah cun pastor nu kha ziah hong ka va ko ca ministry kan ṭuan ṭi lai nangmah lawng nih zeitindah hi vialte hi na zohkhenh khawh lai rak ti pastor nu nih kei cu bawipa sinah pei zeitik hmanh ah va ka ngei ti lai lo tiah biakamnak ka tuah cang cu tiah khan rak ti cam rih ko tuah rak ti mah khan thla a cam i khuaruahhar tuk si ve bawipa nih timi cu va a ti ah bawipa ka va lai lo zeicah tiah nangmah sinah pei ka thih hlan lo chung va ka ngei ti lai lo tiah bia kei kam cang cu tiah ka ti ti mah lio bawipa nih a ka timi cu ka fa nangmah bia nei kammi maw a sang deuh keimah duhnak dah a sang deuh nangmah biakam maw sang deuh keimah duhnak dah sang deuh a ti aw bawipa a si keimah biakam te hna nak cu nangmah duhnak cu a let let in sang deuh e ka ti mah cun atu kan pu he hin thlacamnak tla ei um in si anmah cu fa an nei ti lo mah cun a fate kha bawipa nih kum 30 in 40 kar a si ah a lak piak le anmah te lawng cun khua an sa e kan nih hi thlacamnak tlang cu kan va phan ve kan va phak tikah an upa cang an tar cang i cu bu te cun rawl te hi anmah te an i chumh ka zoh hna tikah bawipa nih maka a kan thlahmi hi e Anmah pastor te dawt ding le zohkhenh ding ah hin ka dawt. Hi ka thlacamnak tlang kan ratmi hi hi kan pi le kan pu dawt ding le zohkhenh ding ah hin Bawipa nih a kan thlahmi si ti ka zumh ee. Cucaah cun kan si khawh tawk in an cungah hin dawtnak kan tuh lai timi kha kan pa kan pa zong ka chim i kan nupa ting kan lungtling. Mah khan tahchunnak ah lenglei rak rami nih khin salmon hna khi a kan ṭhenh tawn le mah kha ka bek le ka bek le a thawt biknak he ka lak dih a thawt biknak lei hi ka lak dih i a par lei lawng khi ka chiah le a thawt biknak ka lak le cabuai cung tiah khan ka va chiah piak hna kha vai rawl kan van ei le ka dawt nih ziah salmon ka a pum ning pin na rawh ka hmuh ko khoika dah thawtnak um di a par lei lawng hi zeitin dah si a ka ti ka dawt ka ti hawi ka ti Bawipa Jesuh nih ei dih cang ka ti. Mah cu aw ai ti. Mah khan varit kha an kan ṭhen i an nih can tar cang ti a ruh khi saruh ei an i harh cang cu mu. Mah kha varit kha an kan pek ka chum i a tit kha ka la di a thawtnak vialte kha sup te khan caleri hna ka ṭheh i cabuai cung khan ka va chiah i kan pa hi fapa fangkhat si fahniang si i saruh hi a rak ei tuk bal rua lo zeidah mah kha cabuai cungah kan ka van hun le hai leng bak hin ani cu a zoh colh a ti kha kawl le ka dawt a ka ti le mah ar cu a ruh lawng te si caw ti hlah ti a ti dum lo ti le ka ti mi cu oh ka dawt a ti dum ko e a ti cu Bawipa Jesuh ka eiter ca a si tiah ka ti ka chim duh mi cu kan pastor nu te nih an ei ti hmanh khin ka ruat lo Bawipa Jesuh ka pek i Bawipa Jesuh nih a ka ei piak tin ka ruah ca khin kai lawm tuk. Cun dawtmi hna anmah lei kap in khan zeitiah dah a kan pek ve te lai timi ruahchannak pakhat hmanh ka nei lo. Zei ruangah Bawipa Jesuh caah ka tuah timi lungput in ka tuah caah khan an ei khawh deuhdeuh la kai lawm deuhdeuh. Cu tikah Bawipa nih hin ti atu cu thluachuah ai tam tuk a kan pek la mu Salm catialtu nih David siangpahrang pa nih ka hrai cu a liam in a liam a ti bantuk khan mu atu cu Laimi ar zua zong an van tam tuk cang ar le vari ca a kan phurh tuk dak ah hin atu cu ka dawt zong hi a tit ei kho cang hallelujah cun suhsi tuahmi kha kan pawng kam ah Bawipa nih a van thla thluahmah hna le salmon te hna kha a phek te hna in a kan ṭhenh tikah cun ka daw zoh tuah hi atu cu ei cawk lo Bawipa nih an pek cang hi ka ti ka chim duhmi cu ruahchannak nei lo tein dawtnak kan tuh ahcun kan ruah lo leng tiang khin Pathian nih thluachuah a kan pek ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si cucaah cun ruahchannak nei lo tein dawtnak a tuhmi si ko hna si ti kha tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna, hi Shunem minu kha Elisha bawmh awkah a forhtu kha vawlei thilri ruahchannak a si hrimhrim lo kha mu. Thlarau lei hngalhnak, fiannak a neih ruangah a si i Pathian mithiang a si ti a hngalh ruangah a si ti kha van chim ta ka duhmi cu si kha. Hika zawn ah hin zeidah kan hmuh rih ti si ahcun dawtmi hna zoh hmanh u law Pathian sinin thil na duh lawngah nei pek ahcun dawtmi hna cucu a hmaan bak lomi si thil pakhat khat duh ruang lawng a thla a cammi thil pakhat khat duh ruang lawng rawl ulmi thil pakhat khat duh ruang lawng ah mu Khrihfabu ai pumpemi na si ahcun cucu a hmaanmi lungput a si bak lo ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun thil pakhat khat nan duh ruang ai pumpemi si hna hlah usih. Thil pakhat khat na duh ruang lawngah ai pumpemi na si ahcun cucu a hmaan hrimhrim lomi cu si. Pathian nih kan herhmi a hngalh ko. Hi ka Shunam mi nu zong hi Bawipa nih a herhmi a hngal. Kha Pathian nih zoh law a ruah khawh leng in thluachuah a pek cu mu ai ruahchan bak lomi si cu mu cu ruang cun Elisha hmanh kha ka hleng hlah hen a timi kha si i cucu ai ruahchan lo tukmi a saduh thah hmanh a si lomi a saduh thahnak tam deuh kha Bawipa nih a pek timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah dawtmi hna tuzan ah hin ti Jesuh min sawm kan duhmi hna cu zeitik hmanh ah thil pakhat khat kan duh ruangah thil ṭha a tuahmi si hna hlah usih timi kha tuzan ah hin Jesuh mi sawm kan duhmi hna cu si. Tahchunhnak kan hman ngaimi cu ti sualnak i kan tluk tikah khin sual phuhrunnak in kan khat mu. Sual phuhrunnak kan khat tikah khin thil ṭha ka tuah la le hi thil ṭha ka tuahmi nih hin ka sualnak a khuh lai ti rumro khi kan ruat cu. Mu mah kha a tak tak ngaingai ti cun a khuh lo. Mu sualnak na tuah sual i sualnak na tluk tikah cun na sualnak zeitik ah dah khuhpiak na si te lai ti cun nei ngaichih lawnglawng khuhpiak na si kho. Thil ṭha na tuahmi nih na sualnak a khuh lai lo. Na sualnak nei ngaichih tik lawnglawng ah khuhpiak na si te lai. Cu lawng hmanh si lo dawh men ah na sualnak cu Jesuh Khrih thisen lawnglawng nih a thianh khawh. Na sualnak cu Jesuh Khrih thisen lawnglawng nih a remh khawh. Cucaah cun sualnak kan tluk tikah khan thil ṭha tuahnak in kan sualnak ah khuh a timmi si hna hlah usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Ka van lak lai mu pakhatnak ah thlacamnak tlang ah khan kan upa pakhat rawl ul in rak ra i mah lio cun telephone hi fimpiak an rak si rih lo. An telephone hi amah te an i kan ma kha vai hei chim ko ning law a nungak ṭhing he an i chawn i a nungak ṭhing kha va nei cangmi si. A va hi um cangmi bak si. Mah kha. An rak i duh, an rak i duh le a ṭhit lo caah midang nih an ṭhit cang i midang nupi a si cang. Mah kha a va rian a ṭuan kar ah khan anih phone an rak i chawn i FaceTime in an rak i chawnh tikah khan zeidak kha hmaan maw a rak thlak sual zeidak hmanthlak ah khin a va kal i mah khan anih cu a rak i hngilh ko. Dei le an pa cu rianṭuannak a rak lawi i telephone kha kan nu phone tiin khin a va thek thengmi zong khi si lo cu a va zoh sawhnak ah khan padang he FaceTime he an i chawnhmi kha a hmuh tikah khan a thinhang tuk le a ṭhawl. A ṭhawl timi cu a thinhan tuk ruang ah khan a hei ṭhawlmi khi si ko. Maka nu nih khan a rak chawnh. A rak chawnh i na ka lak lo ahcun si kho lo. Nangmah hi kan i chawnh ruang atu kan pa nih inn in a ka ṭhawl i na ka lak a hau tiah a ti. Mah ti khan a ka chim a rak a rak ra le a ṭap mah ka upa cu a ṭap le a poi tak si. Ka nungak ṭhing kha ka chawnh le keimah ruang bak a si siama mengku atu kha an pa nih ṭhawl le ka va lak bak hau a ka ti. Ka va lak bak hau ti. Ah, na la la lo ka ti. Na la la lo, a rian rin nak na tuah ding mi cu na nungak phone na ni chawnhnak kha block ka ti. Block law Bawipa sin tuah mu ro ul pah bak mi nu mi nupi na chawnh caah khin na sual bak ka ti. Mah ruang cu i ngaichih ka ti. I ngaichih va kal lungkua va kal fak pi Bawipa sinah sual ngaihchihnak va ngei law block le pehtlaihnak chat bak ka ti. Mah khan a va kal, a va kal le nemmam cu block cu chim lo an va i chawn ṭhan hoi. An va i chawn ṭhan hoi le mah cun a rak ra le ah nangmah nih na ka senh lo le vei aw na pastor nu sinah hong ka kalpi ko ne a ka ti. Le okay ka ti le ka va kalpi le pastor nu cu ka van chim tikah cun pastor nu nih cu keimah ka leh ning te khan leh ve ko no ti. Block, block her. Phone number ka block law va kal thla va cam. Mangmah zong Bawipa nih an ngaihthiam nakhnga le anmah nupa zong ṭha tein an i rem ṭhan nakhnga Bawipa sinah zaangfah va nawl a ti. Mah khan ka nih chuak tuk. Ka ṭah ahcun an ka theihthiam la tiah ruah le kan van chimh le cangka bak a ṭap colh. A ṭap le pastor nu nih khan zeitin ti ti si ahcun ah ṭap hlah ṭap hlah va kal va kal va cam va cam ti. Mah khan hong ko hong ko pastor nu hmai cu ṭap hlah ka ti le khan ai ka celh bak lo aw a ka ti. Hong ko ka ti. Mah khan a va kal le si cun vai ka hong ṭhan te la a ka ti. Aw thla va cam ka ti mah cun nan nih chuak tuk la. Dollar 1000 a van i put. Dollar 1000 a van i put la ka timi cu mi aw siama men ko Emmanuel Pray House ah thawhlawm ka pek lai lo aw hong ka kalter ko ti. Ka timi cu mah tangka kan herh lo ka ti. Mah tangka kan herh lo. Kan duhmi cu nangmah nei thlen ka si. Na sualnak ngaihthiam na simi tu kha kan duhmi si. Hi tangka thongkhat nih hin na sualnak a khuh lo ee. Hi tangka thongkhat nih na sualnak khuh lo. Zei ruang dah mah bantuk lungput kha na ngeih? Ka nin ah mah bantuk lungput neimi kan tam tuk cu. Sualnak kan tluk tikah khin thil ṭha tuahnak kan sualnak khuh kan timh i a khuh kho lo dawtmi hna. Na sualnak cu nei ngaichihnak lawnglawng in a khuh khawh. Jesuh Khrih thisen lawnglawng nih an ṭawlpiak khawh. Hallelujah. Cucaah cun sual phisin ngol cang hna usih. Ṭhatnak tuahnak kan sual khuhnak kha ngol cang hna usih ti kha tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Hika zawn tiah hin van zoh ṭhan ta hna usih ti ka duhmi cu caang 18nak te kha si. Siangpahrang pahnihnak dal li caang 18nak te ka van rel lai. Ngakchia cu a ṭhang i nikhat cu a pa sin ah rawl ṭuantu hna lakah khan a kal. Cun a pa cu a thawh i Maw ka lu ka lu tiah a ti. A pa nih a sinumpa kha a nu sinah hei cawi tuah tiah a ti. Cun a cawi i a nu sinah a hei kalpi tikah ngakchia cu a nu phei cungah cun chun tiang a ṭhu i cun a thi tiah a ti. Zoh hmanh u law Pathian nih Sunam minu cu a lungthin duhnak a hmuhpiak i fapa te a pek i cucu zeitluk khuaruahhar tette khannak dah a si van tuak ko hmanh um u. Asinain cu tluk khuaruahhar tette khannak a simi bak cu ruah lo piin cu khuaruahhar tette khannak cu rawhralnak ah ai cang ko. Ruah lo tuk bakin cu tluk Pathian sunparnak le khuaruahharnak a simi tette khannak cu ruah lo tuk bak khin rawhralnak ah ai thleng ko. Cu tikah Shunam minu cu harnak nih a van den ciammam i cu a fapa cu khuaruahhar tette khannak a simi cu rawhralnak ah a van i thleng ciammam i cu Shunam minu cu dawtmi hna harnak nih a den. Sunparnak khatmi tette khannak cu rawhralnak ah ai thleng. Ka hin a mak ka ti tukmi cu hi tluk in lungretheihnak fahnak a cungah Sunam minu cu a tlung ko na tein cu a tonmi kha zeitindah a leh dan a si timi te kha tuzan ah a sinah nun cawng ṭi ṭhan ding kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Hi tluk in harnak nih a den cu mu, fahnak nih a den cu mu, dawtmi hna thihnak timi cu a donghnak si cang cu mu. Hi tluk in lungretheihnak nih a den, fahnak nih a den ko na tein mah a tonmi kha hi Sunam minu nih hin zeitindah a tawlrel dan a si, zeitindah a leh dan a si timi te hi tuzan ah hin hi nu sin hin nun cawng ṭi ṭhan hna u si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zoh hmanh u law caang 20 le caang khat cun a hung kal i ti Pathian mipa ihkhun ah khan ihter i innka a khar khum i amah cu a chuak. A va ka ui Pathian mi sinah khulrang tein ka va kal i ka rak kir ṭhan nakhnga sinum pakhat le la pakhat rak ka kua tiah a ti. Cun anih nih zeicahdah amah sinah cun nihin ah na kal lai? Thlathar zong a si lo, Sabbath zong a si ṭung lo tiah a ti. Anih nih a ṭha ko lai tiah a ti. A fa cu ruah lo bak in a thi ko. Zaw lo fak lo bak in duh a nun siling bak ahcun a thi ko. Sunam minu cu harnak nih a den, fahnak nih a den. Hi a fa thihmi nih zeitluk dah a thinlung hi a fahter ve hnga i zeitluk in hi thil nih a ngeih a chiatter ve hnga. Sinain a mak tuk a tonmi thil nih a tei lo. Hallelujah. A tonmi thil nih a tei lo. Ni na Pathian fa simi hna cu zumhnak a nungmi hna cu kan tonmi thil nih a kan tei awk si lo. Hallelujah. Kan tonmi thil tu a tei awk kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi ka in Sunam minu cu a tonmi thil a fak tuk ko na tein cu a tonmi thil nih khan a tei bak lo. Tuak u. A fa a thimi cu ei lak riangmang i Pathian mi inn khan chungah khan a ihter i inn kha a khar khumh ti. A va kha bia a cah i sinum le la rak ka kua Pathian mi sinah khulrang ka kal i khulrang ka kir ṭhan khawh nakhnga tiah a ti i a va nih thlathar zong si lomi Sabbath zong a si ṭung lo zeicahdah amah sinah cun na kal lai tiah a ti. An nu nih a lehmi cu a ṭha ko lai tiah a ti. Hi ka zawn ah hin dawtmi na tuak hmanh u law a tonmi fahnak harnak a um ko na tein dakaw a va hmanh a chimh lo cu. Zei ruangah dawtmi hna Bawipa nih amah ca i a thlah piak lomi hna sinah khan a thinlung chungmi fahnak lungretheihnak kha chimh a duh lo. Ka nolh rih lai mu. Hi Sunam minu thinlung chungah hin fahnak, lungretheihnak a um ko na tein Bawipa nih amah ca i a thlah piak lomi hna sinah khan a thinlung chungmi fahnak le lungretheihnak chimh kha a duh lo. Cucaah va hmanh a chim lo i zeitinti a ṭha ko lai tiah a ti. Na a ṭha lo cu. A ṭha ko lai timi a ṭha bak lo cu aw. Fa le a thi bak mi cu a ṭha bak lo cu mu. Nan a ṭha ko lai tin a leh ziar ko. A ruang cu hi hi ka tonmi cu ka chim zong ai zeihmanh amah nih a ka tuah piak khawhmi um lo ti. Mah ca cu a ka tuah piak kho lomi hna sinah hin va chim len hau lo i a ṭha ko lai ti tu khan a leh ziar ko. A mak tuk. A va hmanh a chim lo. Amah sinah Bawipa nih a thlah lomi hna sinah khan a harnak kha a phuang duh lo. Minung kip sinah khan a chim duh lo i a va hmanh kha a chim lo ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Dawtmi hna kan hngalh ko lai. Thinlung lei in mu kan khansami a um tikah khin lenglei ruahnak cheuhnak lak a ol tuk lio caan te khi si. Minung hi kan thinlung lungre a theih tuk lio caan le a fah tuk lio caan ah cun mu khi lenglei in ruahnak cheuhnak lak a ol tuk lio caan te khi si. Zei ruangah dah ruahnak cheuh lak a ol tuk ka ti si ahcun ṭha tein khua kan ruat kho ti lo. Kan thinlung a fah tuk kan lungre a theih tuk ahcun ṭha tein khua kan ruat khawh ti lo caah khin ruahnak a kan cheuhmi paoh hi kan lak duh tuk cang. Hi ka hin Shunam minu nih a fa thihmi cu a ṭha bak lo sinain a ṭha lomi kha Shunam minu a ṭha ko a ti tikah khin dawtmi hna ai titermi si lo cu amah a bawm khotu dirhmun ah a um lomi hna sinah khan a harnak kong kha chim a duh lo cu. Cucaah cun zia dawtmi hna na harnak kong ah khin an bawm khotu a si lomi hna sinah khin zeiruang dah na harnak kong khi heh ti na chimh hna? Nangmah an bawm khotu a si lomi hna sinah khin zeiruang dah na tonmi harnak kong khi he tiah na chimh hna ṭha tein ruat hmanh. Zeiruang ah dah kan chimh hna timi ka van chim lai mu. Zeiruang ah dah kan chimh tawn hna ti si ahcun kan tonmi harnak in zeitindah luatnak kan hmuh lai timi biatak kawl lo in ti minung hnemhnak tu kan kawl. Oh, na mawh bak lo. Na mawh lo. Nangmah te na si le pei ni in khawh le na tuar khawh cu si ko cu timi hnemhnak bia kha kan duh tuk tikah hin kan harnak hi amah sin ka chim ahcun a tawlrel kho la ma tawlrel kho lo ti zong ruat lo Bawipa nih bia hi keimah bawmtu dingah a ka thlah piakmi si maw si lo timi zong ruat lo bakin kan harnak hi he tiah kan chimh hna. A caan ahcun ti kan thinhan tuk kan lungfah tuk harnak kan ton tikah ti aho dah ka chimh colh la timi kan telephone bak kan lak le mu aho hi dah ka call la le ka chimh colh la timi lawng te kha kan kawl sa ko lo maw? Nan zoh hmanh u. Hi Sunam minu nih a tonmi a fak tuk dakaw. Fale thih timi cu thil hmete si lo. Lungretheihnak nih a den, fahnak nih a den ko nain amah bawm khotu dirhmun ah a um lomi hna sinah khan a tonmi harnak kong kha chimh a duh bak lo. Cucaah cu a va hmanh kha chim lo i a ṭha ko lai tiah a ti. Cucu dawtmi hna ai titermi si lo, a ṭha lo, a ṭha lo, ai titermi si lo. Nain zeiruang dah a ṭha ko ti si ahcun ti ka chimh hna zongah an ka bawmh khawh lomi cu zeidah va chimh san a tlai ti kha a ruah caah a si ko cu. Cucaah cun nihin ah hin nan tonmi harnak hna hi Bawipa nih nangmah bawm khotu dirhmun ah a thlah lomi hna sinah khan he tiah va au len duh hlah, va chim len duh hna hlah ti kha tuzan ah hin Bawipa Jesuh min sawm le thazaang pek kan duhmi hna cu si. Minung zaangfahnak kan kawl caah hin kan harnak hi a mikip sinah kan chimh hna mi hi a phung si hrimhrim lo. Kan chim hna lai mu. Caan tampi ahcun ti kan tonmi mi nih thei hna seh ti kan duh tuk. Cu te ahcun he tiah mikip khi kan chimh hna le a ngai huammi paoh khi kan chimh hna. Kan chim hna la mu. Na bia a ngai huammi paoh hi an dawmi an si lo hi aw. Na bia an ngaih piak huammi paoh hi an dawmi an si lo hi aw i ralring. Micheu hi bia duh tukmi an um ve cu. Biatheih lei a tli tukmi, bia theih a duh tukmi an um le mah bia theih a duh tukmi hna sin i na chim ahcun ti nazi pahnih chung zong chim le biatheih a duh tukmi an si caah khan an i ngaih piak ko la dai te an i ngaih piak mak an i dawt si nai sai lo. Cucaah cu ee anih nih cu ka bia a ka ngaih piak ve aw a ka dawt tuk le a ka theihthiam piak tuk le ka bia bak hi dakaw a ka ngaih piak ti khin nan va i lawm len. Dawtmi hna, kan bia a kan ngaih piaktu paoh hi a kan dawtu an si lo. Zei ruangah minung hi biatheih a duh tukmi te an rak um ve. Cucaah nei ralrin a hauhnak cu Na chimmi bia lila khan nangmah teinak ah an i hmannak lila zongah na bia kha an hman khawhmi lila si kha. Cucaah cun aho sinah dah bia kan chim timi hi kan i ralrin taktak a hau. A mikip sinah kan tonmi harnak fahnak chim lo kha a biapi taktakmi si. Tahchunhnak ah dawtmi hna, oh, mi cu kei kan nu cu a fel lo tuk, kei kan nu cu a hrut tuk ti te hna kha vai au hlah. He tiah na chimh hna ahcun ai si eh nangmah dawh na si le dakaw nihin ni tiang ni um khawh khi an i ti lai le nang nih cun na vai i lawm ngai la le an hnu ah cu mu makha bia lila te kha nangmah thangchiatnak lila zongah an hman khawh dakaw. Cucaah cun aho sinah dah bia kan chim timi hi kan i ralrin ding kha a biapi tuk. Zoh hmanh u law hika hin ti ka van peh hmanh rih lai. Khi tikah a te la kha a denh i a sinum cu saṭil kha hnawh law keimah nih kan chimh lo ahcun a kal ning kha ka fumhpiak hrim hlah tiah a ti. Cuticun aa thawh i Karmel tlang ah Pathian mi sin kha a phan. Pathian mi nih a rat kha a rak hmuh tikah a sinum Gehazi cu thawh i zoh hmanh khika i Shunam minu khi amah don awkah va tli ta dawk law amah cu na dam maw na va a dam maw na fa a dam maw va ti tuah tiah ti cun anih nih ka dam ko tiah a rak leh. Hi ka zongah hin Pathian mi nih Shunam minu cu a rat kha hmuh tikah a sinum Gehazi cu va kal law va nong tuah amah cu na dam maw na va a dam maw na fa a dam maw va ti tuah tiah a ti i ka fa a thi a ti duh bak lo zeitin ti ka dam ko tiah a ti ka fa a thi timi kha Pathian mi sinum a simi Gehazi sin zong a chim duh lo. Zei ruangah? Hihi cu Bawipa nih ka tonmi harnak tawlrel piaktu dingah a ka thlah piakmi a si lo ti kha fiang te a hngalh caah a chim duh bak lo i ka dam ko tiah a leh ziar ko. Cucaah cun dawtmi hna nihin ah hin ti minung hi biatheih duh tukmi le mi kong theih duh tukmi kan um ve le ah zeitin an i ti zongah khan ti Bawipa nih an thlah piak lomi a si ahcun chim len hlah chim len hlah ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Oh ka dam ko ka ṭha ko ti te kha let ziar ko hna u timi te kha tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A biapi tuk. A tang kha ka van rel ṭhan lai. Cun tlang cungah Pathian mi sin kha a phak tikah a ke kha ai tlai. Amah cu namh lo awkah Gehazi cu a ra. Sihmanhsehlaw Pathian mi nih cu um ko seh. Zeitintiah amah cu a lungre thei ngaingai. Hi kong cu Bawipa nih ka sin a thuh rih a ka chim rih lo tiah a ti. Cun anih nih ka bawipa fapa ka rak in hal maw? Ka hleng hlah tiah ka rak in ti lo mei tiah a ti. Kha hika ah cun ti dawtmi hna Shunam minu nih cun Pathian mi Elisha cu a hmuh tikah a ke kha ai tlaih i a thinlung fahnak vialte kha a phuan dih cang. A thinlung a tuarmi vialte le a lungretheihnak vialte le a fahnak vialte kha a phuan dih cikcek cang. Zei ruangah hi pa cu Pathian mithiang a si ti kha a rak hngalhmi a si caah khan amah nih cu atu ka tonmi hi a ka tawlrel piak khawh lai ti kha a zumh caah khan amah sinah cu a phuan dih cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zei ruang ah dah hi sinah hin a phuan ti si ahcun Pathian mithiang a si ti kha a rak hngalh caah khan amah nih cun atu ka tonmi harnak vialte hi a ka tawlrel piak khawh lai timi kha zumhnak a nei bak. Zumhnak a neih bak caah khan a ke kha ai tlaih i a tonmi harnak fahnak vialte kha a phuan dih timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Mu kha a mikip sinah a phuang lo, a va hmanh chim lo, Gehazi hmanh chim lo sinain Pathian mi a ton ti ahcun a ke kha ai tlaih i a thinlung fahnak vialte le a tonmi vialte kha a chimh dih. A timi cu kha zoh hmanh u law. Cun anih nih a ti, ka bawipa fapa ka rak in hal maw? Ka hleng hlah tiah ka rak in ti lo mei tiah a ti. Cun Gehazi cu thawh i na biar kha i rengh law ka ṭhiangṭhunh khi i put law va kal tuah. Ahohmanh na ton hna cun va bia chawn hna hlah. Cun ahohmanh an in chawnh ahcun va let hna hlah. Cun ka ṭhiangṭhunh cu ngakchia hmai cungah khan va, na va chiah lai tiah a ti. Khi tik ngakchia cu a nu nih khan Bawipa a nun bangin le nangmah hrimhrim na nun bangin kan kaltak lai lo a ti. Cucaah a tho i a zulh. Gehazi cu a rak kal chung i ṭhiangṭhunh cu ngakchia cungah cun a rak chiah. Sihmanhsehlaw nunnak thaw siseh, nunnak hmelchunhnak siseh, zeihmanh um lo cucaah amah kha ton awkah a kir ṭhan i amah cu ngakchia cu aa hlau lo tiah a chimh. Ka hin Pathian mi kha a va fuhmi cu si hi Shunam mi nu nih hin a fuhmi cu Gehazi kha si lo Elisha bak a va fuh a va fuhmi si ko nain Elisha nih cu ai thawh i Gehazi tu kha a fial i va kal a ti cu ka ṭhiangṭhunh khi i put law va kal law ngakchia cungah khan va chia tiah a ti. A va kal i mah cu ngakchia cungah va chiah tikah zeihmanh nunnak thaw siseh hmelchunhnak siseh zeihmanh um lo ti a rak kir i an i tong. An i ton tikah khan a si khawh lonak kha a chim. Ngakchia cu ai hlau lo timi thawngpang chia kha a chim. Sinain maka hin ti ka khuaruah har tukmi cu ngakchia cu aa hlau lo ti a chimh ko nain ti Shunam minu nih khan mah thawngpang a theihmi ah khan a zeihmanh a poi lo hrimhrim. Gehazi nih ngakchia cu ai hlau lo timi ah khan mah bia nih khan a thinlung kha a rawhter chinchin lo, a zeihmanh poi lo. A ruang cu Shunam minu a zumhnak cu Gehazi a si lo cu. Shunam minu a zumhnak cu Pathian mi Elisha a si caah khan Gehazi nih a chimmi ah khan ai buaiter lo timi kha chim duhmi cu si. Nihin ni han dawtmi hna, na zumhnak hi Bawipa Jesuh le a bia um ko ahcun vawlei nih zei bantuk a chim zong ah khan cu hna nih cun nangmah kha hnahnawhnak an pek ding si lo timi kha ka chim duhmi cu si. Cu bia hna nih cun na thinlung hi an tuaitam ding si lo ti kha ka chim duhmi cu si. Hallelujah. Kan zumhnak khoika dah kan bunh timi kha a biapi tukmi cu si. Kha tahchunhnak ah mi ka rel ah cu ka mitthlam ah hin ka pastor nu hi a cuang tuk. Kha nizan ka chim bantuk han te vawlei cu harnak a khat ka ti cu mu. Pastor nu zong mah tluk Bawipa i pumpe mi sakon ah cuap cancer si. Cuap cancer si ti ah khan doctor khi doctor a nei le a doctor nih khan timi cu a karh kho tukmi si ti mah ruangah hin surgery kan tuah lo ahcun kum khat hmanh na nung la lo ti mu thlaruk in kum khat kar kha timi si thlaruk in kum khat kar lawng hi na nung lai e cucaah cun keimah leikap in cun surgery hi i tuah ko law tiah khi tha kan pek ko tiah a doctor nih khan a ti le a timi cu Pastor nu nih khan oh doctor ruahnak na ka cheuh le kai lawm tuk asi ka pum hi keimah pum si ti lo ti Bawipa nih a thisen a ka cawk cangmi ka si caah hin keimah nih khan yes le no tinak nawl kan neih rih lo caah khan thaizing ah ka ra ṭhan lai ka va lawi lai thla ka cam ta la ti le okay hei ti ko le mah cun a rak lawi le pastor nu cu Bawipa sinah thla cam thla a cam te ah khan Bawipa nih bia a ruahmi cu kan damter lai a ti kan damter lai i ka bia zong in na duh ahcun ka bia zong in kan damter lai cun doctor hmang zong in kan damter lai le i thim ka bia in damter maw na duh asiloah doctor in surgery tu an dah damter na duh i thim tiah Bawipa nih a chawnh a chawnh i mah te ah khan ti pastor nu nih a timi cu a sizung i zan nga zan ruk zarh khat hrawng si lai cu ti va umnak in cun ni in ni ni khat te um hmanh zong hi ka duh deuh ko caah hin ka thi le nangmah sinah pei ka phak ko lai cu ti mah ca cun Bawipa na bian damter tu kha kai thim tiah ti le a va kal a va kal le doctor nih khan ah surgery kai tuah la lo tiah khan doctor pa nih khan tu kum ah na thi lai hi aw a va ti tu kum ah na thi lai hi aw nei tuah lo cun na thi lai hi aw a ti zong ah khan ti pastor nu kha a zeihmanh poi ti lo a ruang cu a zumhnak cu doctor nih a chimmi bia khan si lo cu a zumhnak cu Bawipa bia khan si caah khan kha doctor bia nih khan a thinlung kha hna zong a hnawh lo khan nih khan a lungthin zong a kuaiter lo hi ngaihchiat zong umter lo i hnangam ten a rak lawi i doctor pa nih na thi la a tinak cu 2021 ah khan si cang i atu hi 26 a cang i a ṭhawng chin lengmang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ṭhawng chin lengmang. Dawr kan kal lo bang cu atu tiang hi ka phan rih lo. A dawi bak hin ka dawi. Ka zong hin dawtmi hna Sunam minu a zumhnak cu Gehazi ah khan si lo i Sunam minu a zumhnak cu Pathian mi Elisha ah khan a rak si caah khan ngakchia cu ai hlau lo timi thawngpang nih khan zeihmanh hna a hnawhter lo ti kha tha zong a tha zong a chiatter lo ti kan hmuh khawhmi cu si. Elisha cu inn chungah a rung luh tikah ngakchia cu a thi cian a ihkhun i a rak ih ko kha a hmuh. Cucaah a lut i an pahnih innka aa khar khumh i Bawipa sinah thla a cam. Cun a hung kal i ngakchia cungah cu a bok i a kaa cu a kaa a chiah, a mit cu a mit ah a chiah hna i a kut cu a kut ah a chiah hna. Cun cu bantuk ngakchia cung i a bawh cun ngakchia taksa cu a hung lum. Khi tikah a tho ṭhan i inn chungah cun aa chawk ṭhan, a hung kal i a cungah cun a bok ṭhan. Ngakchia cu voi sarih a hung hathiau i ngakchia nih cun a mit a hun au. Khi tikah Gehazi kha a auh i Sunam minu kha hei ko tuah tiah a ti. Cun a hei kawh. Cun a rung luh tikah na fapa cu i lak tuah tiah a rak ti. Cun a ra i a ka hram ah a bok i a lu a khun i a fapa kha a lak i a chuak. Ka hin ti khuaruahhar thil a cang. Pathian mi a simi Elisha nih Sunam minu fapa a thi cangmi cu thla a va campiak tikah cun thihnak in a tho ṭhan ti kha kan hmuhmi cu si. Khuaruahhar tette khannak kha a si timi kha hika hin kan van hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun dawtmi hna tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu aho sinah dah na thinlung fahnak a ummi hi na chim timi hi kan i ralrin a biapi tuk i aho nih dah ruahnak a kan cheuh timi zong kha kan i ralrin a hau tu. A ruang cu mi cheukhat cu ti kha nai tiah khan kan hnu ah khin an ka chimhmi cu ka hei chim ko la le ti Zeidah a si ti si ahcun nu pahnih khi ai komh tuk mi an um an ti. Ai komh tuk mi an um le maw fa bantuk bak in ai kom mi an si. Mah cucu upa an si cang. Le an fanu le an fapa kha an i duh. An i duh le mah an rak i duh hlan ah khan rak simi kha si. An fanu le an fanu an nei pakhat kha fanu nei pakhat kha fapa ngei i fanu neimi nih khan mah fapa a neimi a mawnu sinah khan a timi cu ah ka fanu a fel lo ning le a thuthut ning a thuthut ning cu a celh bak hi ka celh lo timi kha a nu khi a monu hnga na khan a va chim peng i mah nu ah cun an i duh. A fapa le a fanu kha an i duh i an pa nih a fapa nih khan vai mu ka nu na monu fanu khi ka duh i hong ka hal piak u ti te khan an duh ti lo. Le hal kha an duh ti lo te khan vai nu nu i a nu nih khan ziah mah tluk ka monu hi mah tluk ka dawtmi ka sining hmanh ka chimh dih min hin zei ruang ah dah kan hal duh lo hi, zei ruang dah ka fanu hi a fapa ca a duh lo tiah khan inn lam a va fen ti si. Zei ruang ah dah na kan duh lo te, na fanu ṭhat lo nak cu na ka chimh peng cu te, a thu cu na ka chimh peng cu te, zeitin ka fapa ca cu ka duh reng la. Ka chimmi nan tlai kho maw? Ka chimmi nan tlai kho maw? Si. Bawipa nih an thlah piak lomi sinah na sivanghnak, na ingpuannak, na buaibainak na chimh hna tikah khan cu hmang te cu nangmah donghnak an hman lila ṭhan khawh. Cucaah cun aho sinah dah hi ka thinlung fahnak hi ka chimh awk a si timi cu kan i ralrin a hau. A mikip sinah chim hlah u ti kha tuzan ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cun ruahnak kan hal tik hna zongah a hlei in thlarau ah a puitlingmi hna sinah ruahnak hal ding zong Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Taksa lei ruahnak cheuhnak nih kan harnak hi a harter chinchin. Cucaah cun ruahnak cheuhnak zong ti dawpmi hna thlarau le a puitlingmi hna sinah hal hna usih ti Jesuh min sawm kan duh hna. Cun ruahnak an kan hal tik zongah ti dawpmi hna biatak chim peng hna usih. Mi pakhat nih ruahnak an hal tikah khin khi an lungfak la, an ngaihchia la ti bantukin mu a hmaan lomi ka hmaan bantukin chim hna hlah usih. Ruahnak a kan hal tikah biatak kha chim ko hna sih. Zirong biatak cu nan hngalh le biatak nih an luatter hna ti caah khan nangmah zong midang nih ruahnak an i hal ahcun biatak te kha chim ko hna ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. A biapi tu kha tuni ka thawngṭha chim zeidah lawh tiah in hal hna ning law mu, oh mah te deuh khan van chim law timi mu rep kan duh ahcun ti i rep hna seh, Bawipa nih hmang chinchin hna seh ti kan duh hna ahcun feedback zong kha pek ding an si i an ngaihchia la ti ding si lo sakalo maw? Atu ah khin pastor nu khi ruahnak kan hal tawn cu mu, ruahnak kan hal le kan ṭah bun kan lawi lengmang ko. Ruahnak kan hal le ti a van kan ti ca a fak tuk na mu, mah nih kha kan nun dawh a ṭhenter cu. Biatak cu nan hngal i biatak an luatter hna tin a kan ti a fah khawh ning sinain mah nih cun luatnak a kan pek ko. Cucaah cun nangmah zong mi nih ruahnak an i hal tikah an thinhang la tiin a hmaan lomi kha a hmaan bantuk in va chim hlah. Biatak ralṭha tein chim ko. Cu biatak an theih ka cu an thinhang lai na mu. Dawtmi hna, biatak kan theihnak thawng kan ngaihchiatnak nih thlennak a chuahpi mi khuaruahhar tuk si. Pastor nu nih a ka sik ah hin a ka sik ah hin khi ka nunnak thlennak chuahpi tahchunhnak ah mah thlacamnak tlang ka rak phak ah khin cruise an ka sawm i ka ṭial ka ṭial i Khrihfabu 34 nih an ka sawm. Khrihfabu 34 nih an ka sawm i kei nih cun oh ka dawt ka ti, ma hi ka kal lam hi ka kal la ti pawl kha kei suai kei suai pastor nu cu ka va piah. Pastor tukum cu Khrihfabu 34 nih an ka sawm hi thla hong ka cam piak ka ti. Okay, nang teh zeithlen thlen na ruah ve ka ti. Voi 30 le voi lin ka sawm i hi hi si ka ti, ka va piah. A ka sawmmi chart kha ka ṭial dih hna i ka va piah i nang teh zeitin dah na ruah ve ka ti. Okay, okay, anih cu tihin ruahnak a kan cheu colh lo cu, thla ka cam ta la ti peng. Pakhat khat kan ti ah khin ruahnak kan cheu colh lo, thla ka cam ta la le a ti. Makha thla a va cam ta. Thaizing ah cun catlap ka pekmi pi cu van i ret pi le kan inn ah khan a rak ra le meng kham hi rak ka ti cu. Bang cu ah Bawipa nih an thlah ko kal ko tiin a ka ti rua la ka van ti cu. Kan van ṭhu le ṭhi kan tuah piak la ka van ti le okay ti ṭhi kha ka van tuah piak le ka van chiah cu mu. Bawipa nih a ka chawnh a ka ti. Okay ka ti. Voi ruk lawng kal sian ti a ka ti. Pastor ka ti, ka thaw bak ka ka chuah i Pastor, bu 30 le bu li neng ka um ah hin zeitindah bu ruk lawng cu ka kal lai ka ti. thlan hi a voi khat lawng na kal la ti bak si ko. Zei ruangah ka ti le dawkaw a ka timi cu na kal tuk ah hin cun mi nih na thil hna an i suk piak la le rawl hna an i pek la le bawi na va cang sual la le sal lungput na ngei sual la lo ti bak si ko. Servant heart na ngei sual la lo na thlau lai. Cucaah cun only sick time voi ruk lawng na kal lai. Jesuh nih kei cu rian ṭuan piak keimah mu rian ṭuan piak ding ka ra lo nanmah ca ṭuan ding ka ra a ti bantuk khan crusade na kal tuk ahcun zeidah kan i tuah piak lai ni ti lai zeidah na duh an i ti lai i nangmah nih khan na saf ti hna lai lo tlang ahcun sampiuh na chumh piak hna sin um bantuk in tlang ah cun rian na ṭuan caah khan makha lungput te khan na thlau sual lai ti hi ai kan lung a rawh tuk ning hi keimah le keimah zeidah mi ruahnak ka va hal sual ka ti kei ngai chih tuk ning hi mah ni hi cu ka ka panh kho bak lo kei hi ni a duh ngai mi ka si cu mu cu nitlak hi ka panh kho bak lo zei hme ka ruah le ka va kal kai thelh tuk kai ti keimah le keimah sual kai phaw a zei hme ka va ruah le ka catlap te cu ka vei kal pi le ka vei thelh tuk a herh lo tuk mi ka ti cu chin chap ahcun 2 year chungah ka ti hoi cu kum nih chung kha kum khat ah voi ruk lawng ah ka ti hoi zeidah ka tuah ti bak hi ka ruat nain dawtmi hna A hnuah cun kai lawm tuk ṭhan. Kai lawm tuk ṭhan. Thawngṭha timi chim rak si lo, nun hi rak si. Kai lawm tuk ṭhan i a hnuah cun ka va kal ka va kuh le pastor kai lawm tuk ee ka va ti le now you know ei ka ti. Atu ahcun na theih ee a ka ti. Oh, dawtmi hna van tuak hmanh u. Kan puai lio ah hin ka dawt a kawipa hi na a luan ciami kum thum sumaw kum li ah khan nupi nei ve i a rak chawnh vel ka kawi na si ve lai tiah khan ti a ruang cu kan puai lo khan a kawi si i amah zong kha nupi a ngeih ah khan Indiana ah si i a kawi si ve ding kha si i ka dawt nih cun kawi cu a sunhsak tuk ve te khan ah na kawi bak ah nupi ka ngei cang ko na na ka philh lo na ka teh cak kai lawm tuk a ti cu mu kai lawm tuk ee a ti ah ka cohlan tuk ka ra lai ti ni thla zong kai kan nupa in kan ra lai a kan set lo si le keimah lawng ka ra lai ti mah khan sut zong a rak phan cang sut zong a rak phan cang i phanat tiang zong khin a tlamtling dih cang le kei nih khin ka dawi ka ti hoi ti ah pastor nu hi mah kan khual tlawn ding kong hi ruahnak va hal tuah si va chim tuah si tiah khan ka ti okay ti ko lai cu hal zong cu hau lo cu ka ti ah va kal ko si ruahnak va hal tuah ko si ka ti mah khan kan va kal i pastor nu cu kan va chim i okay atu ka chim tung thla ka cam ta la te thla cu va cam i a thaizing bak cun a rak ra i vel a ti bawipa nih kal hlah seh an ti ti ka dawt nih ka ti lo dawtmi ka ti zeitindah kan tuah lai mi hi kal lo cu zeitindah zarh hnih lawng ai duh cang zeitindah kawi dang vai tleh zong ah khan a ol ti lo thil zong cu ai phan dih cang cu mu tikat hmanh khi kan zoh cang cu mah khan kei nih khan pastor ka ti ka va kal le ka va nawl ka vapa hi cu zaangfahna ten kalter law keimah nih chun he zan he thawngṭha ka chim lai ka ti a herhmi paoh ka tuah dih lai tlang rian vialte ka tuah dih lai ee ka ti no a ti a si cu one day ka ti a lang in va kawi kha lang in va ṭuan ni si ka ti no a ti a thaizing kha kan va kan va nawl rih kan va nawl rih i no a ti kei nih khan ai mei hi ruahnak rak hal lo in ti ka thi rak phiat tuk hi rak kal ding si ko mi aw ka ti eh Bawipa nih no a ti ti makhan okay cohlan nan nih har tuk a si le nanmah tu nih cam ve u law a kan ti cohlan nan nih har tuk a si le nanmah nih cam ve u a ti tikah khan kan nupa bak in thla kan cam ve zan khuadei ding bak in thla kan cam kawi tuan lo kha ca si kho lo tu kan ruah ve caah thla kan cam ka dawt cu anih cu kum nga si US pha mi si lai holh nak mirang holh khi ai ziak deuh mi si mah zan te a thlacam hi cu atu i kan hnathlam ah le Lord have mercy on me timi hi a voi hin voi tam tuk hi a nawl Lord have mercy on me a ti a hnap bak hi a luak a mitthli vialte hi a tlak bak an tla a kut te hi a thlir a khup ai bil Lord have mercy on me ka kal hau ko Lord a ti. Mah khan Bawipa nih cun ka fa ka nawl ngai ko. Na pastor nu nih ruahnak an cheuhmi ka la ko. Oh, Bawipa si ko seh. Maka thlacamnak tlang kan ratmi zong cu nangmah nawl ngeih ruangah pei kan ratmi si cu ti. A kal lo. A kal lo caah khan siasai lo nih khan ka dawt i ai kalpi ding nu pahnih tu kha amah tu nih a kalpi hna i mah khan a timi cu ah kan ngaihchia tuk le ti ka lungput kan chim dah hna lo. Mah hi pastor nu sa zong ka pe ti la lo ka ti. Rawl zong ka chum piak ti la lo mah tluk kan duhmi te mah kan kalter duh lo ka ti. Ka ngaihchia tuk ka ngaihchia tuk. Sinain ti khuaruahhar tuk si. An hnu ah khan kan ngaihchia tuk ti kha theih ve tikah khan a rak ra i oh pastor nawl kan ngai ko la kan kal ṭhan lo kan ti khan ai lawm tuk i thla kan camṭi kho hna maw ti e kan ti thla kan camṭi meng a ka ti. Mah kan ti lio hna ka chung hi a fak dih ti. Kal hlah u kan ti lio hna mu an ka huat tuk la ti ka ruah ah hin ka lungre thei tuk ti pakhatnak. Pahnihnak ah an ka kaltak sual la ti ka phang tuk ee. Hi ti ka ti hna tikah hin an ngaihchia tuk lai i an nupa an ka kaltak lai ti hi ka phang tuk ee ti. Cun nan lungfah dingmi ka ruah hin ka celh bak lo ti kan chimh hna lo khan ka chung hi a ṭap ee ti nan Bawipa nih chim a ka ti caah ka chim ko ee ti ka nolh lai mu. Bawipa nih chim a ka ti caah ralṭha tein ka chim ko ee. Kan zoh hna khan ka ṭih tuk ve dakaw. Nan theih duh lomi bia chim kha ka duh ve lo ti. Nan lung an fahtertu hna bia, nan nge an chiattertu hna bia chim kha ka ngamh ve lo dakaw. An ka kaltak sual hnga maw ti zong ka ruat ee. An ka daw ti lo sual hnga maw ti zong hi ka ruat ve ko ee ti. Nain Bawipa biatak cu ka chim hau ko ti. Zei ruang dah ka chim na thei maw a ka ti. Ka timi cu a ka timi cu zoh u ti. Laimi nih hin an i dawt an i tlaihchan ve hna caah hin tlang rak rami zong ah sia vel siamah mengku kha nupi ka ngei lai va ka ngei lai kan puai ah na kan telpi hau ti a timi an tampi te lai ti. Nain nan nih cu ka tlang nan i pumpek ca nan i melh lo tuk te lai ti. Mah ruangah hin oh kan kawi puai hmanh ah pei kan kal lo cu nan ti cu aho nih dah ani ngam ani sawh chih ngam ti hna lai ti. Kan kawi puai hmanh ah pei kan rak kal khawh lo cu nan ti hna cu oh an kawi puai hmanh an kal khawh lo cu kanmah puai zong hi an ra kho bal la lo an ti lai pei khi tampin theihthiamnak a um lai cu cu ruang Bawipa nih a tuahmi si ti le mah lio kha cu a ruah kan thei rih lo ton lo ahcun theih lo si le ti. Mah kan amak taktak thlacamnak tlang zong ai hu ai hmu i ai fonmi zong cu an um ve caw. Le a cu cu mah thlacamnak tlang mah ai tong i ai duh i khi zei kan ti la u Bawipa nih a kan fonhmi kan si caah hin nan rat bak hau a kan timi kan um ve cu. Mah bantuk caan ah khan a rak kan ngaithiam u kan kawi puai hmanh ah pe kan rak kal khawh lo cu kan ti hna te khan a si maw oh nan kawi puai hmanh in nan kal lo ahcun aw vai nan rat khawh le a ṭha nan rat khawh lo si le zei ti awk le ṭha an rak kan ti kha. Dawtpi hna, na bia an ngaihpiaktu lawng le nangmah duhning lawng in bia an chimtu hna sin lawng ah khin va ṭhu lai chih. Nangmah duhning lawng tein bia a chimtu hna lawng kam ah khin va ṭhu lai chih. Khakha na ṭhennak si lem la lo. Nangmah duh lo ning in a chimtu zong kha a taktak cun na rak herh tuk. Cucaah cun dawtmi hna, kannih zong ruahnak kan cheuh hna tik biatak chim hna usih law ruahnak a kan cheuh tik zongah a fah zongah ka cah ṭha tiin i lak ve hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Hika zawn ah hin a donghnak ah mi cheukhat khi vai khuaruahhar tuk simi cu mu an tonmi harnak hi vai mi a chim bak lomi an um pakhatnak pahnihnak ah Pathian mi zong a chim bak lomi an um a pathumnak ah Bawipa zong a chim bak lomi an um. Khakha cu phorhlawt bak si. Tonmi harnak kha minung na va chimh lo kha cu va um ko seh. Pathian rianṭuantu na chimh lo zong kha va um rih ko seh. Bawipa hrimhrim na chimh lomi kha cu nangmah tein kai phisin lai timi lungput na ngeih ruang khan Bawipa hmanh na chimh lomi kha si i cucu phorhlawtnak a langhnak taktak si. Thil cheukhat khi kanmah tein Bawipa sinah kan ratpimi, kan ratpi thlacamnak in kan tawlrel khawhmi um ve. Thil cheukhat cu kanmah te lawng nih kan tawlrel khawh lomi um ve cu. Pathian rianṭuantu Pathian mi hna he an kan bawmh khi hau ve cu. Cucaah cun dawh Hebrew chungah zeitinti pakhat le pakhat hmunkhat i pumh kho ngol hlah u ti cu. Cucaah cun pakhat le pakhat khi Pathian Khrihfabu timi cu mu pakhat le pakhat kha ai campimi mu khi thazaang ai pe dingmi khi kan si caan kan i herh tuk hna. Mah caah cun thil cheukhat cu kanmah ten Bawipa sinah kan ratpi i luatnak kan hmuhmi um ve. Cun thil cheukhat cu kanmah lawng nih kan tawlrel khawh lomi um ve. Pathian rianṭuantu Pathian mi hna sinin bawmh kan herhmi khi a um ve timi te kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Thlacamnak tlang khan kan pa pakhat rak ra i mah thawngṭha ka chim i a dih in khan inn ah kan leng ta kho maw a ka ti i na rak ka leng ko ka ti ah ka rak i phorhlaw tuk ka rak i phorhlaw tuk a ka ti ka lau tuk a lu bak hin ka rak i phorhlaw tuk ka rak i phorhlaw tuk a ka ti ziah ma cu tu cun na ka ti ka ti hi vei aw ka ti hawi ka ti le atu ke inn chung khar sining khin na theih ko le khi tluk bak simi khi bawipa zong ka chim bal lo. Ka chungkhar zong ka chim bal hna lo. Pathian rianṭuantu zong hi a kan tlawng peng ko nain ka chim bal hna lo. A ruang cu ti ka chimh hna cu an ka nehsawh la ti ka phang ti. Ka chimh hna cu an ka nehsawh la ti ka phang ti. Mah ruang cun ka chim duh bak hna lo ti. Bawipa sin hmanh khi ka chim lo ti. Oh a te hin sala le a ṭha te ko la ti khin ka hei khi kai ti ti sinain ata ta cu kha kha mi nih ka tlamtlin lonak le ka innchung khar sining kha an hngalh la ti ka phang i ka inn i ai bawipa nih a rak ka thlah piakmi Pathian mi hna hmanh nih khan ka sining an ka theih ding kha ka duh lo ti mah kha ruang ka chim duh bak lo le kha kha ka rak i phorhlawt tuk a rak si ee tiah a ti. Cucaah cu atu i caan na ngei maw ka ti ka nei ko ka ti an innchung kukar sining cu pakhat hnu pakhat in a van chim thluahmah i cuticun pastor nu he kanmah nupa he fakpin thlacamnak kan bawmh hna le ti khuaruahhar khin Bawipa nih an innchung khukar khi thlennak an hmu cu khakha rak ratpi hlah selaw a si lo kho men cu mah cah cun dawtmi hna tuzan ah hin kan tonmi Bawipa sinah kanmah tein kan ratpi khawhmi thil um ve. Thil cheukhat cu Pathian rianṭuantu hna, thlarau mi hna sin bawmhnak hal a herhmi te zong khi a um ve ko timi te kha tuzan ah hin nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah tuzan ah dawtmi hna, Sunam minu nih cun a tonmi harnak kha Karmel tlang i a ummi Pathian mi sinah khan a ratpi bantukin tuzan ah hin kan harnak vialte, kan thinlung fahnak, buaibainak vialte hi Calvary vailamtahnak ah an tahmi Jesuh Khrih sinah tuzan ah hin ratpi ve dingah Jesuh min sawm kan duh hna. Tuzan i na thinlung a fakmi vialte le a buaibaimi vialte le dawtmi hna na thuhmi thil vialte hi dawtmi hna Calvary vailamtahnak cungah an thlaimi Jesuh zoh buin amah sinah cun rak chim ve hna usih law kan thil vialte hi rak chan ve dih hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna i kan dihlak tein kan dir lai i Jesuh ka chimh lai timi hla kan sa hna lai. Khrihfa hlabu an number ka theih lo caah khan zaangfahnak tein an number siapa na van an theih ko lai ti Jesuh ka chim lai hla hruaitu kha zaangfahnak tein rak ka bawm u law.